Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni ana a Mulungu mama wauno pamene tikufuna tipitirire kulongosola mwa Ambuye kapena kukhazikika mwa Ambuye pamene tili ndi chiyang'aniro cha tsiku la mapemphero akusala kudya, pamene cholinga chake cha mapempherowa ndi kulimbana ndi mzimu wa mawu otchedwa matemberero, ma incantation, zonenerera zimene anthu amanenerera pa anzawo, pa abale awo, pa iwo eni. Kawirikawiri dziko limayenda mopanikizika kambanso ka anthu amene amakhala ndi ziyang'aniro zofuna kupanikiza ena kudzera mukulankhula. Pali chida chachikulu kwambiri chimene mbali zonse ziwiri zauzimu zimagwiritsa ntchito. Choyambirira, tiyambire ndi Mulungu wakumwamba, mwini wake wa chilengedwe chonse, polenga zinthu zabwino zimene timazionazi adagwiritsa ntchito mawu. Baibulo limatiwuza kuti pachiyambi padali mawu, ndipo mawuwo ndi amene adasandulika pakati pa anthu. Kuthekera nkwakukulu kwambiri mawu kusanduliza chinthu, nkwakukulu kwambiri mawu kulenga. Tonse timamva Baibulo likutifotokozera za chilengedwe cha Mulungu, kuti zambiri mwa zimene Mulungu analenga ku dziko lapansi zinalengedwa kuchokera m'mawu, ndipo ni mawu omwewo amene Mulungu wakhala akugwiritsa ntchito pokhonzesera atumiki za mtsogolo. Ndi mawu atumiki amene anakhalapo kumbuyo kwathu anakhala amphamvu ndi mawu, koma akataya mawu, kufowoka kunali kuyambika pakati pawo, kugwa kunali kuyambika pakati pawo. Mwa njira ina, bwato limene linachotsa munthu kuchoka pena kupita pabwino linali mawu, ndi bwato lomwelo limene limachotsa munthu pabwino poyipa kumpititsa pabwino ndi mawu, ndi bwato lomwelo limene limakachotsa munthu kumalo koyipa kapena kwabwino kumpititsa koyipa ndi mawu. Anthu ambiri amene tili nawo mbiri zabwino m'Baibulo anakhala amphamvu abwino otere chifukwa cha mawu amene akhala akugwira ntchito mchilengedwe chake. Baibulo lonse limene timalikhulupirira chifukwa cha mawu, ndipo mawu amenewa ndi amoyo. Baibulo limatero ku buku la Heberi akuti amachitachita ndipo amayenda ngati lupanga limene limakhala lakuthwa konsekonse, ndi akuti limafika pokagawa moyo, limagawira moyo, koma ndi mawu. Sono tikamanena nkhani ya matemberero tiyenera kudziwa kuti ndi chipangizo chimene chimagwira ntchito, kapena kuti temberero kuti likhalepo simatenga mpini kuti temberero likhalepo, simatenga mphamvu ya mtundu uliwonse kuti temberero likhalepo. Temberero chipangizo chimene mumagwiritsa ntchito ndi mawu. Ndiye lero tikufuna tipite pa mtunda wina pamene tili ndi chiyembekezo cha mapemphero amenewa amene adzachitike pa 4 January 2026 limene ndi Sunday. Ana Mulungu tonse amene tili ndi chiyembekezo chomwechi chofananafanana tiyenera tizindikire mozama bwino kwambiri za kuopsa kwa matemberero. Mmene tinalengeza kuti kuli mapemphero akuti munthu aziunike yekha ndi aone kuti matemberero akuyenda bwanji, nanga mawu ontemberera anayenda bwanji, nanga moyo wake ukuyenda bwanji. Talandira malipoti ambirimbiri komanso mayina akuti sitingawerenge. Panopa tikuyendera pa 327 anthu amene mwadandaulapo. Tikudziwa kuti tikamafika tsiku la Sunday
limene tikhale ndi mapemphero, chiwerengero cha nambalayi chikhala chikupita chikakwerakwera, sonyeza kuti anthu ambiri akuvomereza kuti akuyenda ndi matemberero. Koma ine ndimafuna ndinene kuti matemberero sakhalapo ngati mawu sanapite pa iwe mosemphana nawe, pazikhalidwe ndi machitidwe ena pakati pa ogwirizana nawo. So tamverani, choyambirira timanena kuti anthu amatha kutemberera anzawo, ndipo tinaona kuti gulu lambiri la anthu linatembereredwa ndi anzawo. Lero ndimafuna kuti ndisadafike kumuyezo wakuti tikavundukule Bible komanso tikapeze mbali ziwiri zimene kumachoka matemberero, ndimafuna ndikuonjezereni kuti pali mbali yachitatu imene sidziwika bwino imene kumachoka matemberero. Mbali yoyamba imene kumachoka matemberero ndi kwa Mulungu. Tapeza mawu amenewa ndipo tiwerenga m'buku la Deuteronomy ndi mabuku ena mkati mwa ulendo wakuphunzira pokonzekera siku la Sande la pafolo limene kudzakhale mapemphero akusala kudya. Tamverani. Koma kwachiwiri kumene kumachoka matemberero ndi kwa Lucifer ndiyelekezi. Ali ndi mkwanyanya wa ziwanda zake zimene zimalondola mawu atemberero pogwiritsa ntchito anthu ku dziko lapansi lino. Ndiye temberero limachoka kwa Satana, koma Satana ayinso amatha kugwiritsa ntchito abale, alongo ndi ena ayiwo amene ali otizungulira pa moyo wathu, ana athu, akazi athu, kumeneku kumtundu kwa ambuye athu, agogo athu ndi anthu ena onse otizungulira pamudzi kapena ku community imene tikukhala, amene tili nawo mu society yathu. Amatha kuchita release mawu amene amatha kukagwira munthu ukapolo the entire life, ndi kuvutika mpaka kupita mbokosi, manda, Gahena kapena mgeneza, koma ali munthu osausika, madwale, umphawi, kusayenda bwino kwa zinthu. Mphamvu ya mawu kuchokera kwa Lucifer pogwiritsa ntchito timu yake ya ma fallen angels imene anagwa nayo ku dziko lapansi, anthu akuyenda akapolo ndi osausika. Temberero limansiya munthu kundende mpaka kudzafera kundende, alibe mulandu oyenera kufera kundende. Anthu amakhala m'masero a ndende zikuluzikulu za dziko lapansi lero ndikunena lino chifukwa cha matemberero a munthu wina. Mulandu osayembekezeka munthu kukhala zaka 10 kundendeko, koma kukakhala kundende ndi mulandu umene ukadafunika akhale zaka 2 kapena usapita kumene. Inde timamva anthu kuti ena anakhala ndende zaka 20, kumalawi kuno timamva za munthu amene anakhala ndende zaka 10 pa mulandu umene sanachite, kumakapezeka kumbuyo kwake kuti ayi sadaphe munthu. Kumuona munthu amene anakalowera naye kundendeyo akuchokera ku Mozambiki wabwera, saja munkati anaphedwawa. Munthu anangothawa mmudzi, anthu nkumunamizira nzache. Tili nawo alimo muno m'Malawi anagwirapo ndende ndi munthu oti anangothawa kupita kukakhala kwina. Inu munaphanzanu. Ndende zimatseguka nthawi zina, munthu amakagwira ukapolo chifukwa cha mawu otuluka mkamwa mwa munthu. Temberero limachita kwakukulu, ndi chipangizo chodalirika kwambiri kuonongera kapena kukonzera, chimatchedwa mawu. Ndipo mawu amenewo amakatembenuzika kukakhala mdalitso kapena kukakhala temberero. Zonsezi zimayenda ndi mawu amene lero akudalitsika, ndi mawu amene munthu wina adalankhula, amene Mulungu adalankhula, amene Ambuye Yesu adalankhula. Lero anthu akuyenda mu mdalitso chifukwa cha mawu. Sono opposite ya temberero ndi mdalitso, ndipo opposite ya mdalitso ndi temberero. Koma zonsezi zimagwira ntchito pa munthu kudzera mawu amene amalankhula munthu mtemberero. Mawuwa otembererawa angathe kukhala mawu otuluka kapena osatuluka, onenerera koma mu mtima, biti ya munthu wankati mwa moyo wa munthu nkumatemberera through maso, nkumalankhula mu mtima. Sikukhako kuti munthu wachita kutulutsa mawu ayi, koma ungamtemberere munthu
kudzera malankhulidwe a mumtima mwako. Kungomuona mmene akuchitira mkazi ako iwe nkukhumudwa nkutemberera, kumuona mmene akuchitira mamuna wako iwe nkukhumudwa nkutemberera, koma mumtima koma akabwera bambo akubwera mchikalata anicho osaganyu. Temberero limadutsa kumawu komanso ngakhale kuchokera mukuganiza. Choncho tapeza kuti matemberero amakhalapo, koma temberero ndi mawu amene amalankhulidwa. Nkhani iyi idatuluka pamene munthu wina adafunsa funso lakuti kodi chimachitika nchani kuti munthu akanenerera mawu aja nkuzachitika, iweyo nkumaona kuti ine ndikuvutika focha mawu amene adanena munthu ujayi zimakhala bwanji? Ndiye zinatipasa vumbulutso lokwanira kuti ezoona pali anthu ambiri amene akuyenda pamasauso. Choncho kuyamba kwathu kwa chilimbikitso chakuti tiyeni tilembetse mayina athu ndi kutumiza mayina pa tsiku la mapempheroli kuti Ambuye atithandize, ndikungothirira umboni kuti temberero lili nkonjokera. Ena anatembereredwa ndi temberero lochokera ku zinthu zimene iwowo ini yake sanadziwe kuti ndalakwira mayi wanga, ndalakwira bambo wanga, ndalakwira mkazi wanga, ndalakwira m'bale wanga, sanadziwe. Ndi chifukwa cha kukhumudwa kwa iwo oyenera kuchitira chifundo kapena kukhululuka sikudachitike pobwezera, sanatenge mpeni, sanatenge chikwanje, sanatenge mpini, sanatenge legeni, sanatenge mfuti, sanatenge mankhwala, koma anangotulutsa mawu. Mawu amenewo ndi amene lero akutika pa ukapolo mpaka pamene tikunena pano. Ndili pa senta yakuti temberero limachoka ku malo angapo. Loyamba limachoka kwa Mulengi kumwamba, tipeza mawu amenewa ku Deuteronomo. Koma lachiwiri limachoka kwa Satana pogwiritsa ntchito anthu. Koma mu department ya anthu tione modio inayo za temberero limene limapanga backfire. Ena inu munatemberera kuntemberera nzanu, kumulankhula mawu atemberero nzanu, koma m'malo mwake temberero lija linakutembenukirani inu eni, kutera ku ena mukuvutika chifukwa chakuti inuyo ndi amene mudatemberera. Ndiye temberero lija limatha kupanga backfire. Chifukwa chake icha mkati mwa matemberero mumakhala makondishoni. Ngati mukulandira matemberero kuchoka kwa Lucifer pamodzi ndi timu yace ya anthu imene amayigwiritsa ntchito kuti ikatulutse mawu atemberero, ziwandazo zimafuna condition, zili ndi condition. Mtemberere uyo, koma iweyo pamene ukuntemberera ukuyenera kuyenda mu ndondomeko zodikirira mawu amene unatemberera aja azitsatiga ndi mfundo za mtembererolo. Ndipo amenewo amachita chimodzimodzi. Nthawi zonse akamasamba amagwira mabiri ngati ali munthu wamayi, kupita kutsimikizira kuti na inetu mwana amene uja ndithu sinufuna kanthu kalikonse kanchitikire kabwino. Temberero lodutsa munkaka, kufinyira mabere pansi. Mwanayo tuti unena lero akuchakachika osati masewera. Panali condition yakuti ziwanda zimafuna mkaka wa mayi wake, ziwanda zimafuna mkaka wa amache a munthu otembereredwa uja. Ndipo tsiku limene mayiwa anasiya kupereka mkaka ku ziwanda, temberero lija lidachita backfire, chifukwa ziwanda zaona kuti sukukwanirisa mfundo zimene munapangana mtemberero. Nkhani zosausa anthu amayika temberero kuchokera mu zinthu, mwina kutenga zinyalala za pakhomo panu nkukazikwirira ku mphambano ya kumunda wanu. Inu deire otembererayo pa wiki adapangana nazo kuti adzikayendera kumunda uja. Tsiku limene azasiye kuyendera kumene koko, ziwanda zimanena kuti mwaleka kupanga zimene tinafuna, mwasemphesa chizimba cha matemberero. Ndiye matemberero aja amapanga backfire kwa inuyo. Tamverani, mudachita temberero kwa akazi anu pakuti mkazi wachita chibwenzi wandisiya,
tiona kumene ulowereko iwenso pamapeto pa nthawi ukukapanganso chibwenzi iligo chosatira chake ncha matemberero aja amapanga backfire zija unkati tiona zija zinali mu condition yakuti iweyo usapange chibwenzi koma tiyang'anire kuti uyu mpaka atakhaula sanakhaule wantemberera uja iweyo wapitanso kukapanga zomwezo unatemberera nazo mzakoyo zosatira zache matemberero aja amapanga backfire kutero ku ena mwa anthu amene mwatumiza mayina anu simukuzunzika ni matemberero anthu ena koma anu omwe amene mudantemberera nzanu kumowa munamtemberera nzanu kubawo atakhumudwitsa moyo wanu atalankhula mawu achipongwe pabawo chifukwa pabawo pamakhala mawu achipongwe ndanena kuti pabawo ndi wazamba betting nkhani zosausa ndiye muwazamba betting mumakhala kulankhula chipongwe cha usapota chodzichemerera amafika poti iwe ndi mkazi kwa ine uwona ndi kukhaulitsa kutchula zimene zimachitika kuchipinda ukutchulira iweyo pabawo na ukwatira lero uwona matemberero iwe umafika pokhumudwa uwona lero ndikugwira ntchito iwenso akazi akoso nkapanga zakuti koma pabawo munthu ukhumudwa koma akulu awo amandizolowera kwambiri amene ndi nkhaulitsa mawu otuluka kwa nzako koma munjira ya mchezero nthabwala zimatha kubweresa kukhumudwa munthu wina uja nkutemberera nawo pamene muntemberere nzanu nthawi zina zimatheka kuti inu yomwe sempha kondishoni yachochitika chija nomwenu tsiku lina mukukatenga mawu amene nzanu adakulankhula na achipongwe kuti muntemberere pabawo mawu omwewo mwadapa mukukamulankhula munthu wina pena pache backfire temberero lija limakabwerera tsopano nkukhala pa iwe kotero kuti ambiri amene mwalemba nawo mayina anu mufufuzenso mbali imeneyo ndi uti mudamulankhula mawu achipongwe ndi uti mudamulankhula mawu osakhala bwino nkutheka kuti kuchokera pa zolankhula zosakhala bwinozo zidakubwerera ni inu eni musowa ntchito ndinu mwachosedwa ntchito ndinu bizinesi isakuyenda ndi yanu chifukwa pena pache munasemphana ndi nzanu ndipo inu pokhumudwa munati sindipita ku polisi ayi koma mulungu amulange nkhani zosausa mwalankhula kangati mulungu amuone ameneyi wandipanga chakuti ineyo sindikanchita kanthu ngakhale ku polisi simpita koma mulungu akuone brother Twaibu mpaka kundibera mpaka kundizunza chonchi ayi mulungu akuone ine ndikulankhula mawu brother Twaibu kulankhula nzanga amwene mpaka mwalankhula chonchi mwandinyoza chonchi mwandichitira zakuti mulungu akuoneni ndalankhula mawu otemberera nthawi zina chifukwa cha zomwezo ndamnenera nzanga inenso ndakapalamula kwina zomwezo backfire temberero limabwerera kwa iweyo chifukwa waphonya kondishoni ya tembererolo kotero kuti ambiri mukuwaona lero akuyenda mmatemberero amenewo m'malo mwake limene lisakulimba ndi banja lawo mkazi uja mudamsiya mtantemberera kuti tiona anakakwatiwadi ndipo akukhala chaka chino cha 10 cha 15 ali nganganga koma inuyo amene mudatembereranu lero mkazi mutenga nambala 5 chachitika nchani kodi anabweza backfire temberero lija linabwereranso kwa inuyo now muli makondishoni mmenemo amene ziwanda zimafuna ngati matemberero anu akuchokera kwa satana kudzera mwa anthu ndetu kuona kuti chigawo chimenechi chachitatu cha matemberero ndi chimene chimavutitsa kwambiri ena amene mudatembereredwa achaini achatembererolo adafa koma ziwanda pakuti sizifa zidamangabe mphukusi tembererolo zimayenda nalo kaya muthawira ku Amerika limabwera kuzokupezani ku Amerika komweko anthu nkumadabwa kuti ali ku Amerika koma ngakhale kaliko salibe kumeneko akupitiriza kumwa kuyenda ndasungwa na mu Las Vegas nkhani zosausa chifukwa temberero lidali mphukusi koma omwalira kutemberera adapita
lero ambiri mukuzunzika mmatemberero akuti achaina chadatembererawo adapita. Inunso muvutika mmatemberero kuti amene mudawatemberera adapita, adamwalira, musadakhululukire. Ndiye temberero likagwira ntchito kuti pamenepo munimvesese. Mwantemberera munthu ndiye munthu uja wamwalira. Temberero silifa chifukwa ndi mawu. Mawu saola, mawu safa, amakhalabe ndi moyo, adzakhala amoyo mpaka tsiku la chimaliziro cha nthawi ya pansi pano. Amafuna achite activate pamene mudalankhula. Now munamtemberera uja anafika pomwalira, inu mudakali ndi moyo. Now kuchoka kwake kwa munthu omwalirayi, temberero lija limatuluka pamene munthu uja kupita komwalira, kukalowa m'bokosi, kukalowa m'manda, lili pamulengalenga. Lita limayenera kukafunafuna kubwerera kuti likafikenso kwa amene adalitumiza. Amwene ndabwera, aja mudandiuza kuti natemberere aja kuti nkagwire ntchito, ndagwira di ntchito mpaka na lero atisiya ndi mavuto omwe aja. Tsono ine mpita kuti ndipezereni malo nzikhalamo. Nkhani zosausa mundipezere malo nzikhalamo. Undabwatu iweyo kandu dzakulemera. Matemberero omwe aja amene mudantemberera wina ayamba kugwira ntchito pa inuyo, chifukwa achaini acha matemberero amene mudawatembererawo anamwalira. Matemberero aja namoyo chifukwa mawu samatha ndi amakabwereranso kwa inuyo, nkukayamba kukuzunzani nkati mwa matembereromo. Nkhani imeneyi muitenge bwino ana Mulungu, kuti pamene tikufika pa folo, nkhani iyi ikhale nkhani yogwirika mkhutu la munthu wina aliyense, mpaka zikayambe kumveka mogwirika bwino, mpaka pamene anthu tonse ana Mulungu tingafikire pa umodzi wa nkhani imeneyi. Kodi zimveke pano? Zimveke pano. So tamverani, imeneyi ni njira ina ya matemberero amene akupezani lero. Koma mwachidule cha audio iyi, theka la mphindi zinazi ndikumalizireni ndi temberero loopsa limene anthu mumatembereredwa nalo. Ndi temberero lochoka kwa Mulungu. Sakumva. Anthu enanu mukutemberedwa ndi matemberero, koma otemberera ndi Mulungu. Tatiyeni timvese nkhani imeneyi, ndipo inu ndi ine isatichedwetse, koma tipite pa Baibulo. Amenewa ndi matemberero kwa aliyense osamvera Yehova. Deuteronomy chapter number 8. Musamanamizira mkolo wanu, musamanamizire achimwene anu, osanamizira mamuna amene mudakwatiwa naye, osanamizira mkazi amene anasiyana nanuja, musanamizira ana anu, makolo anu kumene muliko. Ngati mukuyenda mmatemberero, muyambe mwaganiza kaye za ubale wanu ndi Mulungu unayenda bwanji, chifukwa nayenso Mulungu amatemberera. Nkhani zosausa ndi condition. Deuteronomy chapter number 8, 28 kani, pa verse yake ya nambala 15, pali mawu. Ndiye ndifuna mawu amenewo azimveka bwino mkhutu la aliyense wa ife, kumvesesa zimene Baibulo likunena. Mwina mungakhale mgulu la matemberero akuti akuchoka kwa Mulungu chifukwa cha kusamvera kumene munthu amakhala nako. Deuteronomy 28 verse number 15, Bible ayamba ndikuti matemberero pakusamvera kwawo. Kwinaku yemwe ali nkusamvera Mulungu kwa kugwetsani pa mavuto. Nkhani yosausa. Kwinaku nkusachita bwino kwa kugwetsani pa mavuto. Mgwirizano wanu ndi wodalitsa wamkulu. Blessed number 1 ndi Yehova okhala mwamba. Anakhatamira ndi mdalitso wa mawu umene amadalitsa nawo anthu ku dziko lonse lapansi. Ndi odzadza m'madalitso. Odala munthu
amene aopa Yehova nasamalira njira zace kuyenda wangwiro pamaso pa Ambuye. Wodala munthu amene sayenda mu uphungu wa oyipa kapena kuyimirira njira za onyoza. Baibulo likuyamba ndi mawu akuti wodala ndi mawu otuluka kwa Namalenga. Mungamayambe kuyang'ana amalume wanu, mungayambe kuyang'ana akazi wanu amene mudasiyana nawo, amene mudakangana nawo, mungambe kuyang'ana azinzanu amene mudasemphana nawo, koma ine nyambe ndakubwezani konseko tisadafike tsiku la nambala 4 la mwezi wa January 2026 pamene tikulowa mchipinda kuti Ambuye akatithandize tiyambe tazindikira kuti kodi matemberero amene tili nawo amabwera bwanji. Pali matemberero ena akuchoka kwa Ambuye abwera mtaitolo yakuti matemberero pakusamvera. Anthu ambiri adasankha kusamvera, kotero kuti kusamvera Mulungu ndi temberero loyamba lochoka kwa Mulungu limene limatha kugwa pa munthu sakumva munthu. Kusamvera Mulungu kumabweresa zopweteka. Verse number 15 ikuti koma kudzali mukapanda kumvera mawu a Yehova Mulungu wanu, kusamalira kuchita malamulo ace onse ndi malemba ace amene ndikuwuzani lero, kuti matemberero awa onse adzakugwerani ndi kukupezani. Nkhani imene imveke bwino, matemberero awa adzakugwerani ndi kukupezani. Zimveke pano, pali matemberero akugwa ndiye pali matemberero wotipeza. Wotipezawa ndikunena amene mukuyenda pa mpata wa chilekerero. Matemberero akupezani akubwera, ndipo amenewa akuyenda mokulondolani. Kodi inu muli ku America, muli ku UK, muli ku Qatar, muli ku Durban, muli kuti kulikonse kumene muliko kumbuyokotu kukubwera temberero. Lero zingaoneke zabwino chifukwa mukuyenda mu mtambasale, mkayang'ana uku chigalimoto chopumula, mkayang'ana uku chigalimoto chopuma, chinyumba chosaneneka, mukazungulira makona onse folo, mukungoona mdalitso okhaokha. Koma pambuyo pa mdalitso pali temberero. Likulonjeza Baibulo kuti matemberero awa adzakupezani. Mind you, be careful. Ndiganiza kuti ngakhala amene mukuyenda mu mdalitso omaoneka kuti simudatembereredwe, muliganizire tsiku la mapempheroli kuopera kuti lingakupezeni. Inu ndi opalamula, mudapalamula kusamvera, ngakhale lero mukudya zabwino, koma munapalamula kusamvera, temberero limeneli lizakupezani. Nkhani yosausa, mukamawerenga mawu akuti temberero ili lizakupezani, mumve. Adalankhula mawu amenewa ndi Mulungu kulankhula ndi mpingo wa Israeli. Koma mu 70 AD mpingo wa mchipangano ya Roma, mpingo wa munyengo ya Roma, kunakumana ndi chisauso cha mu 70 AD pamene Yerusalemu anapasulidwa chifukwa matemberero awa azakupezani. Adapeza nditu mpaka adagwidwa na akakhala akapolo kunsi kwa ufumu wa Roma, kumene tili lero tili ku ukapolo wa ulomu. Udachitika mu 70 AD ulendo wa ukapolo wa Roma, koma atu umenewa anali ataunenerera mu nthawi ya Mose pa Deuteronomy chapter number 28 verse number 15, matemberero adzakugwerani. Nanena mpingo umene udayenda nthawi imeneyo chifukwa sudamvere mpaka pamene mudzafika mtsogolomo matemberero awa azakupezani. Ndipo anapezadi ana Israeli. Mukuliona temberero likubwera kuseli kwa mdalitso wanu, kuseli kwa mtendere wanu, kukubwera temberero. Yuyenera inuyo kuyima ndi kuganiza kaye, kodi mundalitso ndikumvera Mulungu? Ngati sindikumvera Mulungu tu ine kumbuyo kukubwera temberero ndipo lindigwera ndithu. Temberero limeneli lidzakugwerani ndi kukupezani. 16 mukadzakhala
mudzakhala otembereredwa m'midzi yanu ndi otembereredwa pabwalo. Zidzakhala zotembereredwa nthanga kaya ndi mtanga wanu ndi chowumbiramo mkate. Nkhani zosausa zimenezi ndi nkhani zozama zimene tikhale tikuzukuta. Inuyo muli clean koma temberero langopita ku mtanga ndi chowumbiramo mkate. Nkhani zosausa. Inuyo mdathira fetereza, inuyo mdapalira, inuyo mdabandira, ndipo mmera udati biribiri osati masewera. Koma tamverani, nthawi imene chimati chipasenga yaye kwauma vundukula mkati mwa chikhatho cha chimanga muli nthanga zokhazokha, kuyang'ana mkati kupeza kuti zisononkho zokhazokha changoswamo chiwiri chitatu. Pali temberero lopita ku mtanga ndiye pali temberero lopita ku chowumbiramo. Soma vesi wonse amene mungawerenge kuchoka pa Deuteronomy chapter number 15 muyenda ana mulungu mpaka mukafika pa vesi yake ya nambala 68 mpeza kuli zosausa kwambiri. Ni nkhani koma zosausa amenewa ndi matemberero. Baibulo likuti ngati simuzamvera mulungu mudzatembereredwa. Tsono pamene tikupanga kafukufuku wa matemberero amene tikuti tipemphererane lachinayi, mbali imeneyi mpingo musayiwale kuti gawo loyamba la matemberero amathanso kuchoka kwa mulungu, ndipo matemberero amenewa amabwera chifukwa chakusamvera. Lero muli pavuto limenero, kodi mudamvera mulungu kuti mukhale pavuto limenero? Kapena simunamvere? Chifukwa mulungu amalankhula, adanena mulungu kwa inu nchemwali msakwere galimoto za nyamatawa ulendo kupita ku South Africa, msakwera za matransport ayi. Bwererani inu yotayang'anani pamene pali dimba la malume wanu limene adasiya mbuye anu mdzilima, koma inu mdanena kuti naune ngusaka ku South Africa basi nongonone kusakandawe nyumba. Tamverani, munapita koma patemberero la makani la kusamvera. Lero muchakachika ku Joni muchiridwa chipongwe nagadi womwe akungokuvulani wanthu wampa mazula opanda kwawo. Akapolo oti adachoka konkuno oti sitaipi yanu lero ndiye chibwenzi chanu ku Joni. Mwakwatirana ndi amene ngakhale mukadakhala ku Malawi kuno simukadamulolayi, koma muli pa chipanikizo cha temberero. Lero maukwati osadziwika kochoka adzadza mu South Africa chifukwa munapita koma pakusamvera. Mudapita pakusamvera chifukwa mulungu amalankhula mawu ndikunong'ona angakhale maloto. Ambiri mwanthu amene akuzunzika lero sadamvere mulungu adalankhula mwa njira iyi kapena inayi. Kodi sadaneni kuti musapange nawo bizinesi imeneyi? Zakhala bwa akuberani mwakumana mmagamba anyamata wochotsa anachotsa mamiliyoni onse, koma mayi adalankhula. Komatu anzanu yawa bizinesi zawo nzamadiru, anzanu yawa bizinesi zawo ndi za online. Bwino online kwabisala ziwanda zakuba hamunanga online yanji kafoni kali mmanjani online ndili pa online zidapita ndalama zonse mpo chifukwa chakusamvera. Lero ali pa umphawi matemberero chifukwa chakusamvera. Nkhani zosausa lero akuyenda tang'atang'a atafusira munawo iwo udatibwa muntima chidakupeza kuti koma uyu ni nkani kudali kulankhula kwa mulungu. Masiku awiri atatu ningondyera molomo ndyera zatang'aza miyendo lero zukalika ukumana. Nkhani zosausa izi zili pa inu chifukwa chakusamvera. Lero sadanene kodi mamunayi msafulumire ugona naye uyu ankalankhula mulungu. Inu mdadzipereka chisawawa tunena pano HIV yanyambita. Nkhani zosausa iwe yandesa tsitsi pa mtunda milomo yakhala inayi.
akuyenda ngati china chachepa msewu chifukwa temberero hadalankhula mulungu mkati mwanu kudzera mwa mzimu wake kukuzuzulani kuti chimenecho chomsachite. Lero muyenda pa matemberero. Baibulo kuti matemberero chifukwa chakusamvera kwawo. Ambiri amene mukuchakachika lero ndi chifukwa chakusamvera. Mnikana ini sadanene kuti zimenezo ayi nkhani zovuta angakhale pamene munkanyamuka kupita ku ganyu imeneyo. Malangizo oyamba adadzera mwa akazanu kukulangizana amunanga akafika ku Joni chonde msakayiwale kumudzi mukayesese kupewa nkhalidwe wa ku Joni, khalidwe wa mizimu ya ku South Africa. Ndi udziwa ine nachoka pa mphawi singakapange chakuti koma atangofika kumeneko kumpeza Kasimu mmene amachitira adajoyinana ndi mchitidwe wa Kasimu ku Joni. Lero akulandira matemberero osausa kwambiri, akugwira ntchito ugwirira mazimbabweyana nkhani zovuta. Inu mdasiya mkazi ku Malawi, lero muli mzimbabweyana ni nkhalidwe wa temberero lakusamvera umene muchakachika nawo kumeneko mwankumana kumeneko basi kwakwere lero muchakachika nkumanena kuti ndalama sikuoneka. Nanga dzenje mdakumba popita makobiriri mdakumba dzenje la ku Zimbabwe lero makobiri haulimbana Zimbabwe munakumba dzenje la ka Gauteng province lero makobiri akupita ku Gauteng. Nkhani zosausa chifukwa chake ncha ambiri akuyenda mmatembererowa chifukwa chakusamvera. Baibulo likulimbikitsa kumvera kuti anthu tiyende kupanda matemberero chifukwa matemberero Baibulo likuti amabwera chifukwa chakusamvera. Ambiri amene mukuyenda mchisauso lero ni temberero limene labwera chifukwa chakusamvera. Ndiye ine matemberero amenewa ndikuti niwochokera kwa Mulungu chifukwa isa condition ya mawu a Mulungu. Condition ya mawu a Mulungu. Pali mtemberero ndiye pali mdalitso. Mukapeza Deuteronomy chapter number 28 akuwuzani kuti madalitso pakumvera kwawo. Verse 15 pamwambapo akuti matemberero chifukwa chakusamvera kwawo. So it's just opposite. Pamene mukumvera Mulungu mukutsegula mdalitso. Nkhani zosausa. Amayi ndi abambo mundilole kuti ndikocheze chigawo cha lerochi ntapita pa verse number 68 ili ni nkhani zosausa. Tiwerengere limodzi verse limeneli la Deuteronomy chapter number 28. Verse limeneli likulankhula mawu. Verse 68 mumvera Mulungu. Ndipo Yehova asakubweserani ku Igupto ndi ngalawa pa njira imene ndinati kwa inu kuti simudzayionanso, ndipo kumeneko mudzagulitsa kwa adani anu mukhale akapolo ndi akazi, komanso palibe ogula inu. Zipangizo zinazima. Tinalipa mwezo owerenga verse number 65. Pali nkhani pamenepa ipopa akunena kuti ndipo Yehova adzakubwezerani ku Igupto ndi ngalawa pa njira imene ndinati kwa inu simudzayionanso, ndipo kumeneko mudzazigulitsa kwa adani anu. Pamenepa pali nkhani mudzazigulitsa kwa akapolo anu, ndipo ine ndidzakubwezerani ku njira imene ndinati simudzayendamonso. Mukayang'ana nkhani imeneyi ndi vesi lochititsa mantha kwambiri la njira ina imene anthu akuyendera mmatemberero. Baibulo likuti chifukwa chakuti simudamvere ineyo Yehova ndidzakubwezera mayi ndi kunjira za ku Igupto kumene muli lero. Mulungu akunena kuti ndidzakubwezerani ku njira yakale. Matemberero afika pakuti anthu ena tunena pano muli ku njira zanu zakale. Mavuto amene munasiyana nawo
kale kale mwabwerera monso. Koma temberero likunena kuti angakhale mutabwerera mu njira imene nati simudzayionanso kudzera mngalawa, mukakafika ku ukapolo umenewo palibe munthu amene adzakuguleni inuyo. Ndiye zikuchitika kuti kubwerera mchikunja apa ndikutanthauza kuti tayenda momvera Mulungu, ndiye tafika potopa ndi kumvera Mulungu. Ndiye mmene tatopa ndi kumvera Mulungu taganiza kuti mavutowa kuli bwino mbwerere komweko. Koma iweyo kudabwa kuti mmene ukubwerera ku tchimo lomwelo lakale linkakupasa ndalama tchimo limenelo, koma lero kuli khala pabala osatengewa. Nkhani zosausa, masiku 4 uli pabala wopanda utengewa, masiku 5 uli pabala wopanda utengewa, uyenda wapansi kukuzizira nkukayima pansewu mpaka filikoloko palibe galimoto yoyima pachezi mtemba, pakapita hotelo popanda yoyima, iupitirira mpaka kuchambe nkubwerera. Inde njira zomwezo zakale zimene zinkakuthandizani osathekayi. Matemberero amafika pakuti unali wakuba nkulapa, nkunena kuti kuli bwino mbwerere nsikadya bwino kukuba, nkupita kukubako so nkumakakanika. Nkhani zosausa, kupita pa khomo la munthu kuti ube mmene udziti nsolole pano napeza bulangete nakola ni ngowero, kumbuyo umva galuwo zavuta bwereraku. Nkhani zovuta. Matemberero amafika pakuti ngakhale zimene inuyo mmaganiza kuti mkazichita koma kunja kwa mawu a Mulungu zimayimanso osagwira ntchito yake. Chifukwa chake mugawo loyamba la nkhani yokhuzana ndi matemberero ndimafuna kuti mpingo ndi ana a Mulungu tione maeriya amenewa. Kodi lero tili kuti enatu angakhale muli kunja lerolo, kunja komweko zukanika. Zina zimene mukunena kuti zinasiya kuyenda sizikuyenda bwino, sizingayendedi chifukwa muli kumeneko chifukwa chakusamvera. Ndipo ngakhale mukufuna kuti zinthu mwapeze makasitomala auhule, mwapeze makasitomala kuti mdzikaba, munkaba ndezidayima. Lero lomu unanaula matemberero, koma zinthu zimene mukuzidandaulira matembererozo ndi ntchito zachita iko zokha. Ine ndiyambire pamenepa kapena kulekeza pamenepa kuti ana a Mulungu tione zotsatira zakusamvera ndi temberero loyamba lochoka kwa Mulungu limene limabwera chifukwa chakusamvera. Ndipo inu muziunike kuti kodi matemberero anu akuchokera mbali zitatu ziti. Akuchokera ku anthu chifukwa anadukidwa nanu mukuchita zabwino, kodi temberero lanu likuchokera kwa Satana chifukwa wangokhala ndi nsanje pa inu, kodi temberero lanu likuchokera ku backfire ya mawu amene inu mudalankhula, nanga temberero lanu likuchokera kusamvera Mulungu? Temberero lanu likuchokera pati? Muunika kuti mmene tidzipemphera tikhuza magawo onsewa kwa amene munatembereredwa. Chifukwa ngati eni yakefe titakhala kuti sitikumvera malamulo a Mulungu ndi kuyenda mu condition ya Mulungu. Koma kuzunzika kwa matemberero ndakumva kuchokera muzimene mwalemba. Ine ngati munthu ndizipereke zinthu zimenezi kwa Mulungu mpaka pamene Mulungu angayankhe, ndipo tikonzeke kuti Mulungu palibe chomuletsa, chifukwa pali Mulungu wachifundo, Mulungu wa mdalitso, Mulungu wosanduliza nyengo, Mulungu wochotsa matemberero. Ndamene tikubwera naye pano wokhululuka, Mulungu wokonzanso, wodzadza nukhatamira ndi mdalitso wa mawu ake kwa iwo akupempha chifundo pamaso pa Mulungu. Mwazunzika kokwana, ine ndakonzeka uzipumputa mpamene tikuyendamo. Mulungu atikonzesera potichotsera matemberero amene tikuyendamo. Ambuye akusonkhaniseni nonse amene mungomva audio ilero tikulankhula nkhani za matemberero amene mumakayika pena pake kuti koma kusayenda bwino kwayapa khala ngati wina wakada ndinenerera.
muziganiziranso kuti mwina nkotheka inuyo mudamunenerera munthu, ndiye imene indi backfire ya zimene mudachita. Sitikuyiwalakonso anthu nonse amene mudanenako mawu akuti tiona Ambuye akuoneni bwino tu bwino, Ambuye akuoneni. Ambuye wake uti akuoneniyo, munapempha kwa Mulungu akuoneni, kumalankhula mawu Mulungu akudalitseni, koma kuli kutemberera opposite ya kumtima kwanu. Mumadziwa kuti mwakwiya nkutulutsa mawu basi palibe kanthu, Mulungu akudalitseni. Ayi, Ambuye mchitireni chifundo nzanga ngati akundichita mwankhanza, koma musantengereko kayesa kuliko sadatero mfumu ya mdalitso pa mtanda. Amenewa zimene akuchita sakuziziwa, musatengereko kawayesa, koma mwachitire chifundo. Yehova, gulu lonse limene lasonkhana madzulo ano, lasonkhana pa uthanga uwu, lasonkhana pa kulembetsa mayina awo, lampirira ilo sitikudziwa kumene likulowera, lili desperate. Ena mmatemberero akudwala, ena mmatemberero apa ntchito za mabanja, za madwale, zonsezi Yehova sakudziwa chimene chikuwachitikira. Athandizeni m'dzina la Yesu mpaka tsiku limenelo. Amen.